Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai meusidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ié mata. Ridak gét. Bajée Pinto Aceh, keupiah gét. Watée sigohlom beurangkat bunoe, Abi. Peci toh Abi pakék malam nyoe. Nyang gohlom seuréng Abi pakék, Umi, gét Abi. Teungoh sakét geurô idong, tapi geubeudôh, Abi. Ridak teuh, lôn cok ridak nyang ka tuha bacut. Abi hana taganteng pakék ridak nyan. Ridak nyoe nyang dijok lé aneuk bupati Abi pakék. Ha. Abi, neucom jaroe lôn Abi. Beugét-gét Abi. Watée neujak Abi, trok keudeh eunteuk na ureueng inong ikeue droeneuh Abi. Bèk neukalon-kalon inong laén Abi beuh. Bak abah jeuet insya Allah, bak até takalon ilèe. Meunyoe trok ureueng-ureueng nyang ho kiblat, bèk ureueng-ureueng pakék sabu-sabu lagèe peugah Pak bunoe. Nyoe asai ka Pajero Sport, nyan hana meu'oh lé ju. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi. Mi. Pawa jeuet. Kiban ateueh saleuem kok brée goe. Takot geumeudoa lé ureueng-ureueng nyang meudoa. Peue geumeudoa? Beuruyang rayo keuh, beupéng po keuh, beudeuk-deuk troe keuh, ya inong-inong beubèk na lakoe keuh, ya agam-agam beuruk keudroe keuh. Taulang sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, awak nyoe pak hana lakoe. Teugai teuh saleuem keudeh. Buka. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu liyudhhira 'ala dini kullih walau karihal kafirun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashabil uqul wa ala alihi wa sahbihi dzawil ghafur. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala ta'ala fi ayatin ukhra, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu." Al-ayah. Wa qala an-nabi fil hadits, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Wa sadaqan nabiyyu rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbatak wa ma'rifatak. Jamaah sidang pendengar dakwah Islamiyah dalam memperingati maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah di awal perjumpaan kita pada malam yang berbahagia ini, kita memuja dan memuji Allah empunya alam semesta. Allah ureueng syiek lôn, Allah umi, Allah aduen adoe nyang lôn tuan peumulia, ka geupiléh sidroe nabi untuk geutanyoe. Allah geuciptakan sikati dua laksa, 124 ribée nabi dan rasul, Nabi Muhammad termasuk salah satu di antaranya. Óh lheueh nyan lom Allah neupiléh 313 droe rasul nyang mana neuteurimong wahyu dan neusampaikan kepada umatnya. Nabi Muhammad merupakan salah satu di antaranya. Allah neupiléh lom 25 droe nabi nyang wajéb geutanyoe imani dan merupakan salah satu rukun Islam kita, rukun iman kita, di mana percaya kepada Nabi 25 merupakan rukun iman bagi umat Islam. Nabi Muhammad merupakan salah satu di antaranya. Óh lheueh nyan lom Allah neupiléh limong droe nabi sebagai ulul azmi, peumakna ureuëng siklon nyang geubri cobaan cukup berat, nyang geubri musibah, nyang geubri ujian, yang diberikan rintangan dalam kehidupannya, Nabi Muhammad menempati satu tempat di antara lima nabi tersebut. Yang terakhir, Allah hanya neupiléh sidroe nabi. Dalam surah Muhammad neusampaikan bahwa Nabi Muhammad sebagai khatimun nabiyyin, penutup segala rasul-rasul dan nabi, la nabiyya ba'dah, hana nabi, tidak ada nabi setelahnya. Geupiléh teuk lé Allah Nabi Muhammad, yaitu nabi lôn, nabi droeneuh, nabi geutanyoe banmandum. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Selawat dan salam keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah memberikan kontribusi dedikasi terbaik Nabi, ka lheueh geupeurjuang bersimbah peuluh, 13 thon di kota Meukah, 10 thon di kota Madinah, 23 thon Rasul neuutus lé Allah Taala liutammima makarimal akhlaq, untuk menyempurnakan agama, untuk menyempurnakan akhlak manusia, sehingga Islam tersebut hadir dalam relung hati geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe, nyang na di gampông Meunasah Masjid Puntut yang kita cintai. Yang selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah memberikan kontribusi terbaik mereka, geujak bersama baginda Rasul, geuéh geudampingi Rasul, ro reuôk, manoe ie mata, bahkan neuro darah untuk neuperjuangkan akidah Islam, neutegakkan kalimah la ilaha illallah. Pakon? Karena para sahabat neuyakin ureuëng siklon, Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam adalah agama yang paling tinggi. Tidak ada satu agama pun yang akan mampu menandingi Islam, agama saya, agama anda, dan agama geutanyoe banmandum. Nyang lôn tuan peumulia, Bapak Geuchik nyang ka meutingku tijik deungon aparat gampông dan ureuëng-ureuëng nyang na lam gampông. Teungku Imum nyang tanggong ubena masalah ureuëng-ureuëng nyang na dalam gampông dan rata duson. Nyang lôn tuan peumulia Teungku Mukim nyang geupimpin saboh keumukiman nyang na di teumpat geutanyoe. Nyang lôn tuan peumulia aparatur gampông nyang hana mungken taseubutkan namanya satu persatu. Nyang lôn tuan peumulia ureuëng syiek ulôn tuan, ummi, abi, adoe, aduen nyang lôn tuan peumulia, nyang hana mungken ulôn seubutkan namanya satu persatu, insya Allah geutanyoe banmandum akan geupeumulia lé Allah Taala. Amin. Sigohlom ceuramah jeuet teumanyong. Eh, bro, jeuet teumanyong. Nyang bajée-bajée biru jeuet teumanyong. Keujeuet ureuëng inong seuôt awak kah. Jeuet teumanyong peuhan. Meunan lah awak masjid Puntut. Beureman-reman jeuet kureueng ya. Belom binéh jalan. Oh, bék sami seuôt. Beutôi tem deungoe dakwah. Nyang sulet kon umat Nabi. Al-kizbu la ummati. Nyang sulet tamong Nyang beutôi, nyang hana sulet tamong nura. Bék gadôh fokus. Bunoe beungoh na meudike. Meudike peue? Meudike Maulud. Maulud keu Nabi soe? Soe nan Nabi Muhammad? Nan Nabi Muhammad pane mungken Yakub. Nan Nabi Muhammad Muhammad. Nyoe watée beungoh-beungoh sigohlom jak sikula na seumayang suboh. Siuroe simalam padum boh watée seumayang? Siuroe simalam seumbahyang 17 watée limong rakaat. Bék korupsi, bék korupsi. Kiban nyang beutôi? 17 rakaat limong wa. Beutôi. Bak seumayang suboh na baca doa kunut. Na, kiban bunyi doa kunut? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nyan doa tamong wé. Kiban cit doa kunut? Meunoe teungku nyang beutôi. Allahumma lakasum. Kutu. Kiban cit? Oh, awak masjid pun teut beucarông-carông. Tem deungoe ceuramah. Beutôi. Bék gabuk jeuet. Na reuncana deungoe lagu? Kiban lagu geuh nyoe su ureuëng, karu ngon babang son deuh, lagée su Iwan Fals. Dalam filem Fast Furious keunan, lagée su awak Inggris. What about you? Ha, lagée su robot. Aneh na lagu ka lheueh geukheun lé Teungku Dedi bunoe, lagak luar biasa, kan? Baik lé, malam nyoe peue acara? Dakwah, peulahé, peumeuperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad. Pat lahé Nabi Muhammad? Pat? Di pat Meukah nyan? Tok simpang Selat Malaka Lhokseumawe, wé uneun. Malam nyoe jak, 2 thon ukeue barô trok. Ha. Soe nan ayah Nabi Muhammad? Aminah. Soe? Abdullah. Nan mak neuh? Aminah. Nan ayah Abdullah soe nan? Abdul Muttalib. Nan ayah Abdul Muttalib? Ha, balek tanyong jinoe. Boh até gadôh alèh ho, hék ka lôn seutôt adinda. Tokheun mi. Tokheun. Ureueng. Bereh. Ha. Bereh kan? Vokalis band Noah, soe nan ni? Jaweueb lewat inong Ariel. Nyan teungku nyang hana jiteupeue nan nyan hana sah rukon iman. Ka jeuet aneuk miet ubit. Watée uroe Minggu na filem saboh nyang na kantong ajaib rot keue, peue nan ni? Doraemon. Ya kan? Mama, mama, aku tidak mau itu. Peue filem? Shinchan. Filem-filem nyang beurubah peue nan ni? Power Ranger, bereh awak nyoe, eh? Ya inong-inong na trok TikTok keunoe. Na. Trok TikTok keunoe. Sang bak tahi eu, bak hi ta-eu kon keu aneuk dara. Nyang tuha-tuha lhée boh sapo akun TikTok. Ah, uroe geujoget keudroe ngon cok abang. Facebook, watée karu i rumoh peugét lé. Jadi, tidak boleh kita terpana dengan pengaruh dunia sehingga tuwoe keu Nabi Muhammad. Nan ayah Nabi beutaturi, nan mak Nabi beutaturi, nan kakeknya Nabi beutaturi. Kiban geukheun lé ureuëng nyang kheun. Abdullah nan ayah, lom. Abdullah nan ayah, Aminah nan umi, lahir di Mekah tanoh suci. Halimatus Sa'diyah teuma nyang menyusui, Abdul Muttalib nek di Nabi. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Taha. Rasulillah. Umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai meusidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ié mata, umu 6 buleuen dalam kandongan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai meusidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ié mata. Nyan keuh nyan sosok Baginda Rasul Nabi Muhammad. Na seunang neumi neupeurayeuk uroe lahé Nabi? Nyang beutôi. Peue harapan ureuëng droe neupeurayeuk uroe lahé Nabi? Seumoga di yaumil qiyamah lé geutanyoe akan geubri peuluang lé Allah Taala untuk meurumpok syafaat Nabi di yaumil qiyamah, kareuna uroe nyoe, malam nyoe, geutanyoe ka tabuktikan bahwa cinta kita kepada Nabi tidak terbatas oleh ruang dan waktu. Kareuna cinta geutanyoe uroe nyoe, kareuna cinta tanyoe kepada Nabi malam nyoe, seumoga Allah akan geuteumpatkan geutanyoe di yaumil qiyamah dalam syurga-Nya Allah bersama Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tapi mi, na nyang peugah bahwa meunyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyan bid'ah. Hinoe Masjid Punteuet na nyang peugah lagée nyan. Nyang beutôi. Atau neujak keunoe nak kalon teungku sagai nyoe. Peue neukalon teungku nyan watée neubayang i rumoh bunoe nyoe keuneuk jak bak dakwah. Keuneuk kalon teungku ganteng sang. Nan geuh Taufiqurrahmi, pat trok ureuëng itam. Tapi na maméh bacut bèk yö nyoe. Ha? Adak hi itam lagée nyoe ka lagot mi bèk yö nyoe. Nyang na reuncana neutitip nomor HP bak Pak Geuchik, lakée meu'ah. Ka abéh masa. Na reuncana keudua Teungku Taufik hana lé, saboh mantong ôk cikok ka teupat. Lôn tuan kon ureuëng aséng, bunoe MC geuseubutkan deh di Kota Lhokseumawe, meuteuoh kan luar biasa keudeh. Ampat, kaka mantong inoe Masjid Punteuet, ureuëng droe teuh. Ha? Man jareueng deuh sagai, pakon? Bèk neupiké han tem woe gampông kon, kareuna sibok taseumeubeuet. Nyang atô gampông kana Pak Geuchik, pulang Pak Geuchik, Pak Geuchik barô. Luar biasa. Hana kalon, padum buleuen ka u likot hana tajak, uroe nyoe luar biasa ka. Beuklam lôn lewat, lôn woe dari Embang. Nan teumpat Embang mi. Geudong Pasè nan teumpat. Bukét Sandi keudeh, sim SP2, bak teumpat Bu Mayôn keudeh. Batée hana rayeuk-rayeuk, ubé ulée-ulée lôn. Reuncana meuneuk mé moto keudeh, moto barô-barô tabloe. Maka leubeh sayang keu jih. Jak teuk ngon Honda, woe beuklam troh poh 3 inoe dong kalon. Luar biasa. Nyoe bak geusambot luar biasa. Geupiké peunceuramah jiôh dari Jakarta, pat troh ka ureuëng droe deh. Ha. Jadi, antusias. Padum buleuen nyang ka likot, musala hana meurelief. Uroe nyoe meunasah ka meurelief luar biasa. Ini patut diapresiasi. Neubantu. Bèk neupeuleueh Pak Geuchik sidroe geuh. Ha, neubantu. Pulom untuk jalan agama. Boh nyan enteuk tapeugah bak ujong. Mi, nyang inong-inong neutem deungoe ceuramah. Beutôi. Malam nyoe hana treb tapeugah haba, 15 minét sagai. Tamah 4 jeuem. Bunoe watée takheun 15 minét, ka seunang bacut. Malam nyoe malam Senin, na program laén. Nyang dara-dara nyang ka lheueh kawen muphom laju, wajah deukhém. Begitu tapeugah tamah 4 jeuem, meuru'ob muka geuh. Hana treb, meunyoe 4 jeuem mi hai tameujaga lé. Hék deuh. Tapi nyang peunteng malam nyoe ureuëng droeneuh na manfaat dan ulôn tuan jeuet ureuëng nyang meunasihat sekaligus jeuet manfaat bagi pribadi ulôn tuan. Nyang lôn tuan peumulia Abu nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe, selaku ureuëng syik geutanyoe, selaku sesepuh geutanyoe, selaku ureuëng nyang peutrang keuawaman di teumpat geutanyoe. Seumoga tameulakée bak Allah, Abu beuseuhat sabe dan beumampu geupapah geutanyoe untuk jalan agama. Mi, nyoe ka tamulai mi. Ka taceuramah, bék neugabuk-gabuk, meunyoe takhém, takhém, meunyoe teungoh serius neudeungoe, meunyoe teungoh taklik, taklik, Meunyoe ka tatôb, tatôb, tawoe teumandum. Jeuet meunan? Jeuet. Hana treb bèk yo neuh. Insya Allah, meupadum jeuem, padum jeuem sagai, asai hi-hi ka teungeut na ureueng hah babah meudua droe, tapi yo ju, apa dah, tawoe ju. Ha. Yang intinya, apapun yang disampaikan malam ini menjadi nasihat bagi pribadi saya dan umumnya kepada jamaah sekali. Neutem deungoe ileumèe bacut? Abi, bèk umi sabe, kebetulan nyoe ureueng inong geuduek ikeue mangat takalon kan? Memang geuteu'oh, geupeuduek nyang dara-dara ikeue supaya teungku leubeh seumangat kan? Tapi seumangat biasa, seumangat untuk bergairah hana lé, kana peurumoh. Baka abi, tapeugah ileumèe bacut, jeuet? Jeuet. Mi, meunyoe na ureueng tanyong bak droen, "Hai Teungku, keupeue neupeurayeuk uroe lahé Nabi?" Neujaweueb mantong, "Feureuman Allah, peurintah Allah." Keu jeuet, peue atra peurintah Allah? Dalam Al-Qur'an Allah neukheun, beufeureuman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Peumakna ureueng syik lôn, hana lôn utus gata, wahai Muhammad, illa, keucuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nabi geujok lé Allah Taala jeuet keu rahmat bagi sekalian, neupatéh han? Neupatéh han? Ha, mi. Ureueng droen jameun nyang dara-dara nyang inong takheun bandum hana makna, mi. Uroe nyoe barô ceuék. Jameun masa jahiliyah, lagèe yum saboh manok. Hana makna. Asai lahé ureueng inong masa jahiliyah, kon takue. Poh udeb-udeb. Asai lahé ureueng inong masa jahiliyah, tidak dibiarkan hidup semena-mena. Sehingga pernah suatu kejadian, Saidina Umar, watèe beliau mantong berada dalam agama yang bukan Islam, beliau pernah membunuh anaknya, yaitu yang seorang perempuan. Watèe geuteupeue bahwa aneuk gobnyan jenis kelamin perempuan, tiba-tiba neutanom aneuk udeb-udeb karena malèe masa jahiliyah. Sehingga watèe neutamong Islam Umar bin Khattab, watèe neuseumbahyang neusaleuem uneuen, beliau neuklik. Neusaleuem wie, beliau neumo. Pakon? Karena pernah neulakukan hal-hal yang tidak dianjurkan oleh Islam, yaitu neupoh sidroe ureueng inong. Ureueng-ureueng inong jameun hana makna. Masa jahiliyah hana peurumoh-peurumoh gob. Asai ureueng-ureueng nyang beuhe, punya kekuatan, punya kemampuan, tubuhnya tegap, ingin memiliki seorang perempuan, tidak pikir panjang, tinggal dia setubuhi, sudah usai kelar kehidupan mereka. Jameun hana yum ureueng inong, troh Nabi diangkat harkat martabat perempuan. Sehingga dalam saboh statement, "An-nisa imadul bilad," perempuan nyoe jeuet keu tiang nanggroe. Ureueng inong nyang kiban, ha, ureueng inong, ureueng-ureueng inong nyang lagèe-lagèe nyoe. Ureueng-ureueng inong nyang pakai jilbab lagèe nyoe. Keu ureueng inong nyang sering bak TikTok. Peugöt gaya, lin lidah u luwa. Óh lheueh nyan peuduek HP keue, joget, silak jilbab, lagèe geukheun lé Teungku Dedi bunoe. Jak peubloe susu ikeue kamera. Hinoe pun teuk na. Alhamdulillah. Lagèe nyan cit. Jinoe meunyoe teuga geugoyang ureueng inong, maka nanggroe pun akan meugoyang. Kamoe-kamoe agam nyoe han ék meuteun nafsu mi. Maka geuanjurkan lé ureueng-ureueng, lé para ulama, lé Nabi dalam syariat Islam, ureueng agam geuyue tôb mata ureueng inong geuyue jaga droe, geuyue tôb ulèe, geuyue tôb tuboh beugöt. Ma meunyoe teukeudi ureueng inong hana göt geutôb, pakaian aneuk miet SD geupakèk lé gobnyan nyang ka umu ka toe ngon kubu. Pakaian ubeuet geusak, sehingga deuh peue nyang deuh. Geusok iluweue bèk ilèe untuk tasut, geuntot hana rot iteubiet. Lewat rot meunasah Punteuet, masjid Punteuet. Man kamoe agam peutanyong, teungoh hirup rukok keunong sanger espresso, lewat ureueng tari bacut. Geukheun lé Teungku Imum, neutôb muka bèk neueu, meunoe cara tôb. Hai Teungku, nyan kan na pernah geukheun jameun, "An-nadhru ula laka," kalon phon jeuet bagi droeneuh, kalon keudua han jeuet hareuem. Maka kamoe kalon phon, kiban cara kalon? Na lewat ureueng nyang peuhah-peuhah aurat tari bacut kalon ju. Ha. Bèk pet, supaya bèk dosa. Ha. Kon lagèe nyan cit. Maka geupeugah lé Nabi geuangkat harkat dan martabat perempuan, ureueng inong jeuet keu tiang nang. Meunyoe meugoyang ureueng inong, goyang nang, nanggroe, ci neukalon uroe nyoe. Pak Geuchik malam nyoe, PJ Geuchik. Kong geudong keudeh. Nyan meunyoe kong, meunyoe paih ureueng inong di rumoh. Ma meunyoe ureueng inong gét brimob. Ureueng inong abah gét meusém ceumeucok, noh. Ngon iték nyang peulara, na peulara iték rumoh. Meupép-pép, leubeh le jih meupép-pép ngon iték. Ma meunyoe lagèe nyan corak ureueng inong, itanyoe agam kah ham tateu'oh. Teuga ureueng agam, beuhe ureueng agam, tuboh takheun meutato keudeh, reman meujanggot. Watèe trok peurumoh, "Bang, woe, jeuet dek." Ha. Ngon gob jeuet preman. Ngon ureueng inong bèk macam-macam. "Bang, neuwoe." "Han." Nyoe, toh keu nomor empat ngon lôn dong. Aku suah puasa ni. Teumpat ék, meunyoe ka ngambek ureueng inong, teumpat ék biasa, meulasah lah. Pilihan. Atau masjid, atau bak balè jaga. Maka meunyoe paih ureueng inong, ureueng agam gèt geudong. Lagèe malam nyoe, ridak gèt. Bajèe pintoe Aceh, keupiah gèt. Watèe sigohlom beurangkat bunoe, Abi. Peci toh Abi pakèk malam nyoe. Nyang gohlom seuring Abi pakèk, Umi, gèt Abi. Teungoh sakét geurô idong, tapi geubeudôh Abi. Ridak teuh, loncok ridak nyang ka tuha bacut. Abi hana taganteng pakèk ridak nyan. Ridak nyoe nyang dijôk lé aneuk bupati Abi pakèk. Ha. Abi, neucôm jaroe lôn Abi. Beugöt-göt Abi. Watèe neujak Abi, trok keudeh eunteuk na ureueng inong ikeue droeneuh Abi. Bèk neukalon-kalon inong laén Abi beuh. Bak abah jeuet insya Allah, bak até takalon ilèe. Nyang peureulèe peugah peue, gèt ureueng inong akan gèt ureueng agam. Ngon gèt ureueng agam nyang pimpin nanggroe, maka nanggroe akan gèt. Maka geukheun lé Nabi, "An-nisa imadul bilad." Jameun hana yum ureueng inong cok aduen. Jameun hana yum ureueng inong masa jahiliyah, jinoe pakèk bajèe putéh, pakèk bajèe coklat. Watèe trok ureueng lamar padum jeulamé, 30. 30 manyam. Kamoe keureuja bak PNS, keureuja bak dinas, bajèe kunèng. Watèe takalon gaji 300 ribèe sibuleuen. Peue tinggi-tinggi jeulamé. Meunyoe teukeudi troh ureueng-ureueng nyang neulamar ureueng droeneuh, bèk neutheun-theun, peulom teungku-teungku gélong lam siribèe na saboh, ka nyo? Maksud jih nyang hi-hi itam gélong. Meunyoe troh ureueng-ureueng nyang meuho kiblat, bèk ureueng-ureueng pakèk sabu-sabu lagèe peugah Pak Geuchik bunoe. Nyoe asai ka Pajero Sport, nyan hana meu'oh lé ju. Ha? Yah tuan ngon mak tuan gohlom troh u rumoh mertua calon. Nyan tunangan ham tatujan beh. Troh ngon Pajero Sport. Meuteu'oh keu moto jih, pah tacék STNK, nan ateueh nan awak Jawa keudeh. Woe rumoh, jak rumoh. Luar biasa sambot. Ho keuneuk jak neuk? Lôn neuk jak ngon abang Brandy siat ayah. Gak! Jak aju. Peugah bacut abang, bèk that-that kuwoe. Ha, geuseurahkan aneuk pakon, na moto Pajero Sport. Ma meunyoe teungku-teungku nyang woe dayah, ija krong ka geureuténg, keupiah beulidu ka kunèng. Watèe trok jak lamar aneuk geuh, watèe geubaca kitab, mahir. Watèe geubaca khutbah mahali, jeugapai luwa ulèe, koran-koran Arab tiep uroe geubaca. Tapi watèe troh rumoh geutanyoe jak lamar aneuk geutanyoe, "Teungku, hana lôn buka lé, aneuk lôn ka na soe peugeu." Geuwoe teungku nyan ngon ie mata soh. Geukheun bak jalan, "Cintaku ditolak." Maka meunyoe troh hai dara-dara, aneuk-aneuk nyang dara, umi, meunyoe troh teungku-teungku, peulom teungku jinoe ka keuren, ka geujak kuliah, ka hayeue, na keupiah, na ileumèe agama, teuho kiblat. Neujok aju, man teungku hana péng geuh, hana peue. Dua-dua manyam tulak aju ilèe. Kan? Lé geucok dua manyam teuk geulakèe lom, "Adék, lôn pinjam siat jeulamé droeneuh." Keupeue? Untuk modal geutanyoe peugöt pesta. Hana peue-peue, bèk neularang. Yang penting mereka bahagia. Lahé aneuk, aneuk nyang akan mengerti agama eunteuk. Ha. Nyang peureulèe keuneuk peugah, ureueng inong jinoe adalah tiang nanggroe. Ngon uap trok Nabi jeuet keu rahmat bagi ureueng inong. Teucontoh lom, Nabi nyan jeuet keu rahmat kon keu ureuëng mantong. Nabi nyan jeuet keu rahmat kon bansigom alam semesta. Binatang masa jahiliyah hana ikalon sie bak takue. Kiban cit, meuseu na leumo, na leumo lewat. I Arab hana leumo, takheun unta ju. Lewat unta, hawa ineuk pajoh pha unta. Kiban cara ipeugét lé awak-awak jahiliyah? Icok parang, itak pha unta, ipeugét mi. Mi istilah geutanyoe jinoe. Jinoe na cit budaya nyan, teucontoh, na leumo-leumo nyang blôk lam blang gob. Ikoh iku, icok iku, jak peugét mi. Nyan buet hareuem. Buet masa jahiliyah jameun. Ha. Hai Teungku, pakon gak peunan jahiliyah? Peue awaknyan bangai that? Hana. Jahiliyah itu orang-orang pandai. Ureuëng carông mi. Jahiliyah nyan perdagangan luar biasa awaknyan. Hayeue awaknyan. Dikuasai, ipatéh Tuhan. Allah nyan ipatéh, tapi tetap mereka menyembah Lata dan Uzza. Peue nyang salah dari mereka? Mereka tidak memiliki akhlak. Mi, ka taheun lagoe. Awak jahiliyah hana, halo? Hei, coy. Awak jahiliyah hana akhlak. Sehingga geuutus Nabi Muhammad liutammima makarimal akhlak, untuk geupeusempurna akhlak awak-awak jahiliyah. Sehingga deungon lahé Nabi Muhammad jeuet keu rahmat. Man Teungku, peue masalah meunyoe Nabi Muhammad jeuet keu rahmat? Dalam ayat nyang laén neukheun, "Katakanlah olehmu, wahai Muhammad, dengan sebab karunia Allah, wa bi rahmati, dan dengan sebab rahmatnya Allah, fabidzalika falyafrahu, maka hendak lé gata seunang." Geuyue lé Allah Taala keu geutanyoe seunang. Toh contoh lagée malam nyoe. Padum uroe nyang ka u likot geuadakan maulid, geupersiapkan tenda lagée pelaminan. Geuhias teumpat-teumpat, geucok bungong, geuleueng tenda, geupeutagun khanduri, geuhias tenda. Mandum geuseudiakan, geupasang teuratak. Itu semuanya adalah karena cinta kita menyambut kedatangan rahmat terbesar dalam kehidupan umat Islam, yaitu Nabi Muhammad. Maka uroe nyoe nyang geutanyoe peubuet sesuai dengan anjuran Allah Taala. Bék susah na mi. Ha. Na seunang troh deungon troh Nabi Muhammad? Nah, mi, lôn keuneuk tanyong. Nyoe tameu'en logika. Boh manok na haleue mi? Adik-adik, boh manok na haleue? Na suci boh manok? Lheueh tarah boh manok, taproh, tacroh, na suci? Jeuet pajoh boh manok? Jeuet, ka beureh. Nyang keudua, meutega jeuet pajoh? Suci meutega? Ka. Nyang keulhèe, tupông nyang geupeugöt keu ruti canè, na suci? Suci. Pakon watèe jeuet keu martabak na ureueng nyang peugah martabak nyan hareuem? Begitu juga dengan maulid. Peue ata nyang na di dalam? Bunoe uroe Pak Geuchik bena salah santunan aneuk yatim, ku imum ya. Santunan aneuk yatim. Nyang keudua, meuseulaweuet meudike bunoe uroe ramé-ramé kheun seulaweuet keupada Nabi. Nyang keulhèe, memunculkan mahabbah geubaca seulaweuet teuhadab Nabi, geubeuzikir. Watèe ka geuboh nan maulid na ureueng peugah nyan geularang. Peue sama lagèe hal martabak. Meunyoe ureueng droen nyang bi pemahaman maulid hareuem, maulid dilarang, itu kita kaji seperti martabak tadinya. Teupông haleue, boh manok haleue hana hareuem. Meutega haleue, watèe jeuet keu martabak, peue masalah deungon martabak tersebut? Meuseulaweuet, na geularang meuseulaweuet lam keuhidupan geutanyoe, Abi? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Geuyue meuseulaweuet, meuseudeukah, meukhauri, santunan aneuk yatim. Hai mi, na pernah neubayang lé ureueng droeneuh? Padum na le aneuk yatim inoe gampông nyoe, Pak Geuchik? Le aneuk yatim. Nyang kadang kala hana trok maulid jameun meuiteuho mita raseuki tan. Dengan sebabnya, dengan sebab ada maulid. Lagèe contoh si Ami malam nyoe, iteuho nyang mita beumungkôk, imeudike, meureumpok péng, santunan aneuk yatim, i leupah menopang kehidupannya untuk beberapa hari ke depan. Santunan anak yatim, sedekah merupakan prioritas, hal yang wajib bagi kehidupan geutanyoe umat Islam. Dalam Islam na saboh ibadah perintah Allah Taala, rukun nyang keulhèe. Rukun Islam nyang keulhèe peue atra, dok? Rukun Islam nyang phôn peue atra? Mengucap Dua kalimah syahadat. Nyang keudua, salat sehari semalam. Nyang keulhèe, membayar, bayeue zakeuet. Lam Al-Qur'an geukheun, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin." Peue geupeunan? Zakeuet nyan adalah seudeukah wajéb. Ureuëng Islam yang tidak mau bersedekah, ditanyakan bagaimana legalitas Islamnya. Maka uroe nyoe na mulod, geumeukhanduri, geusantuni aneuk yatim, apakah itu bermasalah dengan ajaran kita? Óh lheueh nyan lom, dalam mulod na geubaca kisah, meunyoe ureuëng tem pasang pikiran mi, ureuëng nyang tem pasang intelektual, watée geubaca kisah Abtadiul Imla, geureunungi, geuteupeue makna-makna basa Arab, akan geuro ie mata, geubayangkan bagaimana pahitnya perjuangan Nabi Muhammad. Maka jinoe, sigohlom talanjut umi, umi nyang meutuwah, mari saban-saban lé geutanyoe tameuseulaweuet keupada Nabi, lôn nyang pandu geutanyoe teuôt seuôt beusama. Jeuet meunan? Jeuet, gét. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sama-sama, Mi. Sallallahu. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah dan para malaikat berselawat kepada nabinya, apalagi kita sebagai umatnya berselawat bukti cinta padanya. Engkau bagaikan cahaya yang menerangi jiwa manusia. Walau engkau telah tiada, namamu tetap dipuja. Suri tauladan akhlak mulia menjadi rahmat untuk semua. Sama-sama. Sallallahu wasallam. Ha, na kalon. Beucarông jih keu pendakwah jih. Ka hék, meuseulaweuet bak ureuëng droeneuh, ka jieb ie. Ie pih mangat, boh u muda. Eh? Boh u muda warna ijo. Bereh. Nyoe panitia bereh nyoe. Ka. Nabi selalu berhasil dalam kehidupan beliau karena mengedepankan akhlakul karimah. Emi. Nabi bék neubayang meuakhlak ngon sahabat mantong, ngon ureuëng-ureuëng agam mantong, ngon soe cit, ngon peurumoh kok luar biasa. Nabi Muhammad soe geuhôi keu Aisyah? Soe geuhôi? Ya Humai. Ha, nyang na jak beuet, abi, aduen, adoe nyang meutuwah, ci kalon bak kitab Bajuri, bak Ibtida, Nabi Muhammad geuhôi keu Aisyah, ya Humairah. Pakon geuhôi ya Humairah? Karena kulét Aisyah putih keumerah-merahan. Teungku, nyoe peunah, mai lé itam ku. Yue hôi mantong, ya Aswad. Peumakna, hana tapeugah makna. Jadi woe rumoh teuk geupraktek. Bang! Tanyoe beumeusra, Bang. Neuhôi lôn lagée geuhôi Nabi keupada Aisyah, ya Humairah. Ya Humairah, karena kulét Aisyah putih keumerah-merahan. Ilôn neuhôi mantong, Bang, ya Aswad. Ha. Seunang geupike makna ya Aswad, göt that-that. Geubeudôh geujak beuet teuk bak Abu. Watée seumeubeuet bak Abu, geukheun, "Abu, droeneuh hana meusra ngon Umi. Ilôn geuhôi lé cu abang i rumoh, ya Aswad." Geukheun lé Abu, "Neuyue tamah bacut teuk, peue atra, jiddan." Peunasaran geuh. Geuwoe rumoh, geubuka kamus dari bahasa Arab, terjemah keu bahasa Aceh. Ha. Meurumpok makna, ya aswad jiddan, itam kléng. Sibuleuen hana geumagun. Beungéh geuh. Ha. Nyang peunteng peumesra. Nabi Muhammad pernah neujieb ié bak beukasan bibir Aisyah. Itanyoe meunyoe woe lakoe, ijieb ié bak saboh glah, nyan tarah ilée, samak ilée, baru jieb tanyoe. Lakoe teuh hana tahiro. Nabi Muhammad ngon Aisyah luar biasa. Manoe bersama. Beliau memesrakan, pernah neuplueng-plueng bersama Aisyah. Sabe Nabi nyang meunang. Luar biasa kemesraan Aisyah dengan Nabi Muhammad. Tiada tara ureuëng syiek lôn. Watée nyan umu Nabi padum? Ka lanjut usia Nabi, tapi beliau tetap romantis. Itanyoe jameun, watée keuneuk, watée ban-ban kawen, baru umu kawen 2 buleuen. Lagée teungku nyang beuet bunoe baru ban kawen, dari Bireuen woe keunoe u Masjid Puntut. Baru kawen nyan mesra luar biasa. Panggilan, Beb. Atau meunyoe nyang muda-muda, nyang ka milenial, my honey. Watée pugoe suboh, wake up, my honey. Nyang pajan, ban kawen jameun. Na aneuk peuet boh. Watée tajak u pasai Puntut, teugantoh teuh. Pam teugantoh, han teuka eu buta keuh. Hai abang, bék neudot-dot lôn, ata hana ka pakék mata keuh. Jameun luar biasa, jak u keudè, "Dek, bék jak rot nan, ék leumo. Eunteuk kuto tuboh adek, jak rot deh, na kulét pisang, Dek, bék jak rot nan." Pajan? 3 buleuen nikah. 3 buleuen. 5 thon. Na umu, na aneuk limong boh ulée. Seumoga suboh buta. Meugok-gok peuratah gée geumpa watée tsunami. Nabi Muhammad hana lagée nyan, teutap mesra. Nyan neupraktek sigoe-goe. Malée abah neuh keu nyoe. Neuteujeuet neuwoe hinoe neukheun, "Sayang." Ideungoe lé aneuk, "Oh, ka pungo makée." Tapi nyan suah praktek. Bék watée nikah jameun tuléh bak HP, "Kekasih sayangku, cintaku." Watée na padum thon, dari nan phon kekasih sayangku berubah menjadi Ma Sigang. Na padum thon kemudian, security geuboh nan. Keujeuet, lagée satpam PT Arun, ho nyang tajak itanyoe. Watée telepon lingon, "Soe nyan?" "Hana, satpam." Bang geubot. "Halo, hai. Yah Sigam kée ho?" Peue satpam man. Tanyoe ngon lakoe pun beumesra. Nyoe nyang muda-muda, aneuk miet nyoe peugah bak ma deuk, "Ma, Mak, beurangkapeue keu Taufik beumesra." Ha. Cicôm jaroe ayah lé. Ha. Hai tacôm. Bék ceumeukam jaroe geuh. Adak bék ceumeukam, com. Ha. Meunyoe aneuk berbakti kepada ureuëng syiek inong. Meunyoe sidroe ureuëng syiek inong berbakti kepada suami. Aneuk nyang bubuet nyoe watée tanyong lé sahabat jameun, "Liman ahaqqu abarru ya Rasulullah? Kepada siapa aku yang paling berhak aku berbakti ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Ummuka, mak gata, summa man, ummuka, mak gata, summa man, ummuka, mak gata." Nyang keupeuet barô geukheun lé Nabi, "Summa man, abuka, ayah gata." Lhée goe geukheun mak, tiga ayah. Lhée goe mak, lhée mak, saboh yah. Lhée mak, lhée ibu, saboh. Han keutem seuôt lhée goe. Bék beungéh nu lhée goe geuseubut. Ata jinoe hék bacut ni. Ikheun ha. Bang, bék neucuba-cuba beuh. Nak peudua lôn. Keujeuet man, kuasa geunteng, keupeue kukoh. Ureuëng inong lagée jinoe, pertanyaan nyang tamong bak lôn, na lôn jaweueb-jaweueb pertanyaan huköm-huköm ubé jeuet lôn, walaupun tabeuet bak lapéh kitab. Na le pertanyaan, pertanyaan teungku, meunyo han tatem geumadu talakée cre kiban huköm. Jadi pertanyaan nyan luar biasa. Faktor ureuëng inong geukeubah lé lakoe, ureuëng inong hana geusayang lé lakoe, ureuëng inong hana geucintai lé lakoe, nyan bak droe teumandum. Meunyoe uroe nyoe ngon lakoe mesra luar biasa, ngon lakoe teutahidang, tahira geuh, han mungken keudai kupi nyan jeuet keu teumpat geuduek gobnyan. Watée tanyong lé rakan, "Kiban, tajieb kupi malam nyoe?" "Bék, ilôn keuneuk cerita-cerita ngon peurumoh i rumoh." Tapi watée geuwoe rumoh, itanyoe ngon bajée daster dari phon kawen jameun. Sampoe uroe nyoe bajée daster nyan ka ceukang mantong sôk. Oh, teuh. Lagée na aju. Watée takalon, watée kalon lé langkoe, itumpang ulée lakoe. Peursi peurumoh droe lagée mak lampir. Pane ék iduek rumoh man. Takheun, cut bang neucintai keu lôn. Pane yatim. Igoe teuh kuneng geumu. Hantom pernah tasikat. Bulée geutiek jiikat bah rot. Tapeugah teuk, "Cut bang, neusayang keu lôn." Lagée nyan hai geuduek. Giliran neujak u pasai Punteuet, pura peukan, peukan pura. Uroe Senin neujak pasai Punteuet, nyan mita ju bajée, beubajée keubaya. Lip beulagak. Lheueh droe geupakat jak yah sigam. Yah, neupeungon lôn jak u pasai Punteuet uroe nyoe. Geuprek 5 jeuem hana habéh make up. Keupeue keuneuk jak u pasai? Na langganan ngon Bang Akop. Bang Akop nyan keuren bacut ureueng. Geujak keunan, gak hana meupeue bloe pih. Keuneuk bloe saboh peulinti sagai. Geutawar hareuga peulinti, rab trok 4 jeuem. Di yah sigam preh. Meunyoe keu gob, hias beugop-gop. Keu lakoe droe teuh, hana meuteupeurumeun pih. Watée malam, "Keudeh!" Ha, maka faktor orang laki-laki itu meninggalkan perempuan sebesar, yang paling besar faktornya ada pada perempuan. Woe lom bak sot, Nabi Muhammad mesra dengan Aisyah. Hai Teungku, Nabi hana seutia kepada peurumoh. Nabi pernah udeb di dua boh season. Pernah Nabi neuudeb masa seutia ngon soe? Ngon Khadijah. Nabi Muhammad hana pernah neumeukawen deungon inong nyang laén sigohlom Khadijah meuninggai dunia. Aisyah neumeukawen lé Nabi karena nyan kheueh jodoh nyang geujok lé Allah Taala nyang geupeutreun dari syurga. Nabi Muhammad neumeukawen deungon binoe-binoe nyang laén, ada faktor kebaikannya. Geujaga peurumoh-peurumoh sahabat nyang tumbang di medan perang, nyang hana meuho kehidupannya, sehingga beliau ayomi, sehingga mereka punya tempat untuk mempertahankan hidupnya. Maka uroe nyoe, tanyoe seutia, silahkan seutia. Nyang ingin mendua, lakée idhin bak peurumoh, ataupun peurumoh nyang piléh peurumoh nyang laén. Tapi jareueng na, ya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama hingga ujung nyawa. Kau di samping Rasulullah, Aisyah. Sungguh manis, oh sirah kasih cintamu. Bukan persis novel mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta, ya Aisyah Humairah. Rasul kasih sayang, Rasul cintamu. Nyan Aisyah jameun. Inoe nan nyang nan mantong Aisyah. Nah, nyan pasti nyang nan Aisyah umu-umu ka 50 watée. Ya agam-agam na mantong nan ya Ibrahim. Nah, meunyoe nyang umu-umu thon 2000 pane na lom Ibrahim. Teukeudi pun na geuboh nan Aisyah nyan yue balek nan, yue boh yue hôi laén. Bék neuhôi lôn Aisyah Teungku, peue cit? Iis. Ya agam, bék neuhôi Him. Him nyan teubayang keu filem Pang Breuh. Toh cit, Mas Bram. Zakaria göt keudeh. Jack. Watée boh nan aneuk musyawarah keudeh ngon yah. Yah, peue taboh nan aneuk tanyoe? Bék neuboh nyang jameun-jameun hai tadeungoe lé. Peue cit? Priscilia Markutep. Maya agam, agak ganteng bacut. Wajah mirip bulek, peue taboh? Karena teubayang basa Inggréh hana jeuet geumeusikrek pih, nyang na teuingat geuh Robert Davidson Harley. Geuboh laju, rupa jih ban geucék-cék kanan Honda, meuplueng teuk geuh Honda plueng. Na aneuk teuk boh nan nyang hana-hana paih, sehingga dari nan nyan jeuet keu tafaoi bagi nan jih. Watée tayue jak wie, ijak uneun. Watée tayue jak uneun, ijak wie. Uroe nyoe puwoe lom. Tapi kadang-kadang kon salah ureuëng geuboh-boh nan. Göt keudeh nan, Ismail. Trok bak ureuëng Aceh, ho kajak. Atau nan göt keudeh. Na, nan geuh Nurun Syah. Jadi na aneuk geuphon Nur Atiah. Watée ihôi lé ureuëng gampông, "Mai Tiah, ho kajak." Sehingga beu-o geuhôi. Jadi tanyoe suah robah budaya. Jinoe artis-artis mantong ka ipakée nan-nan jameun. Nan aneuk awaknyan ka Maryam, Hamzah. Tanyoe boh ju, Rabuma, Ramlah Pop. Ka. Jadi nan-nan beu-Islami. Ha, lagée contoh nan ulôn tuan, Taufiqur Rahmi. Peue makna? Nyan watée neubayang Taufiqur Rahmi keuh inong sang-sang. Ban troh agam meusaboh. Meubrewok itam, alah hana raya panyang. Jadi boh nan beu-Islami, bék tanyoe hana teupeue, droe tateupeue sehingga aneuk kleuet hana meutateuoh. Jadi woe lom maksud Nabi Muhammad dengan istrinya berakhlakul karimah. Yang selanjutnya, Nabi Muhammad dengan sahabat luar biasa. Udeb beliau selalu dipenuhi dengan akhlak-akhlak yang santun. Pernah suatu ketika ureuëng syiek Lut, Nabi dalam saboh seuh prang ka deuk. Sahabat laén juga deuk, padum uroe hana pajoh bu. Tapi Nabi neutem theun deuk untuk meureumpok makanan kepada sahabat-sahabat yang laén. Bahkan dalam saboh cerita, Nabi pernah neutheun deuk selama 2 uroe. Itu akhlak yang harus kita ikuti, hamba Allah. Nabi Muhammad memiliki sahabat yang sangat setia karena beliau membuktikan kesetiaannya kepada sahabat-sahabatnya. Ureuëng syiek Lut, Abu Bakar nan turi. Mi, Abu Bakar nan turi. Hai dek, Abu Bakar nan turi awak kah? Na ka turi? Pajan meurumpok? Soe Abu Bakar nyan? Ya tuan na. Ya tuan Nabi. Abu Bakar sahabat yang paling setia. Watée Nabi geupakat hijrah Abu Bakar, yang temani Nabi Muhammad untuk hijrah ke Madinah siapa? Abu Bakar. Pernah neuéh lam saboh guha. Ateueh soe geuéh Nabi? Ateueh pak Abu Bakar. Na teuingat neuh Abu Bakar ikab lé uleue? Na teuingat neuh Abu Bakar ikab lé uleue? Ha, Abu Bakar ikab lé uleue. Paih bak boh beuté, ilôn na lôn kalon watée nyan. Abu Bakar ikab lé uleue. Tapi karena setia Abu Bakar, neupeutheun sakét, bisa karab ijo gatéh Abu Bakar neupeutheun sakét demi bék jaga Nabi. Luar biasa watée nyan ro ie mata. Ateueh pipi Nabi, jaga Abu Bakar, jaga Nabi. Neukheun, "Pakon tamoe ya Aba Bakrin? Ulôn tuan ka dikab lé uleue. Aki lôn ka ijo." Neucok ie babah Nabi, neupleue bak teumpat uleue kab, sehingga puléh lagée biasa. Teupo ie babah, ie babah Nabi. Ie babah tanyoe. Tarudah di sampéng weue kaméng, meusaboh weue suah opname. Ha kan? Meunyoe peugah haba ngon gob, meunyoe hana ipo ie babah hana paih. Teungku, ho dijak. Aneh jeuet lagée nyan. Di babah kadang-kadang meuigoe hantom tasikat. Nyang watée seumayang jamaah meunasah. Ka tateupeue babah teuh hantom tasikat igoe. Makanan uroe jengkol, peuté, boh drien, bawang putéh, bawang mirah, tiep uroe tapajoh, terasi. Watée tapeuleueh nafah tanyoe, ureuëng saré minah. Nyang watée teukeubi lam seumbahyang, meuteuoh na khusyuk. Geujak geudong bak teungoh paih likot imum. Allahu Akbar. Nafah geuh pulang musala meunasah-meunasah maté lagée nyoe. Jamaah 40 droe sampéng pingsan, 40 droe ureuëng uneun. Watée geubalek Teungku Imum geutanyong, "Pakon ureuëng laén ka abéh teuduek-duek?" Ureuëng nyan hana khusyuk geuh. Pane khusyuk man ben nafah tanyoe keu bangke. Nabi ie babah jeuet keu ubat. Harus jaga tanyoe, ureuëng Islam beugantung-gantung. Ureuëng Islam beukeren-keren. Ureuëng Islam nyoe watée tajak toe. Ureuëng-ureuëng nyang na i gampông Masjid Punteuet, bèe tuboh ya, masya Allah. Rexona dari makon hantom geu. Watée geupeugah keutik teubiet seumantung. Bék sampai lagée nyan tanyoe. Beukeren, beuluar biasa. Kana lagée-lagée ureuëng-ureuëng nyang di kota Lhokseumawe kan. Peutimang, ya inong tari luar biasa, boh lipstik kan. Teunang mantong. Kon jak cok lôn bék nyoe. Ka. Ureuëng-ureuëng inong peutimang beugét. Ha, boh cila, meunyoe keu lakoe boh lipstik beugét. Nyan keu bukti ureuëng-ureuëng inong teuga peutimang droe cit neukalon watée neujak bak pesta. Nyoe cit kalon jeuet bukti. Meunyoe ureuëng teuga, ureuëng inong teuga solek, nyan watée geupajoh bu kan, persis lagée uleue lahan ap makanan. Geucok bu geuboh. Watée geupeugah haba gét keudeh. Ha, cukak hana jak, lôn jak bak pesta. Ubeut keudeh haba. Watée geupajoh bu. Nah. Keupeue tujuan? Bék keunong lip. Ha. Nyan tanda ureuëng jaga droe. Lagée plôk Cina boh kana. Ya, Nabi Muhammad ibabah jeuet keu ubat. Nabi adalah pribadi yang sangat glé. Beliau watée neutoh ék dalam naat Nabi, watée neubuang kotoran, iuet kotoran Nabi lé tanoh sehingga hana meureumpok. Óh lheueh nyan Nabi neutoh ék, neutron keudeh dalam leumbah-leumbah. Meunyoe di geutanyoe, kadangkala na ureuëng-ureuëng nyang tinggai binéh pasi, ya kan? Tinggai tok ulée mantong. Tok ulée, wah ayub ka beureh. Ureuëng ijak bah meunan keudeh. Pernah keujadian ulôn tuan ngon Kumatu, watée masa-masa peugét video klip jameun, mantong meulagu jameun. Peugét video klip mantong meulagu. Jak syuting binéh laôt. Hana tapeugah laôt nyan pat, pokok jih binéh laôt. Jak syuting, meupeurayeuk kamera, meupeurayeuk kamera. Ingat gét that na seperti tanah-tanah seperti emas. Ban meupeurayeuk, ban tumpok ék. Jadi, luar biasa. Nyan hanjeuet, budaya nyan harus robah. Ci neukalon. Meunasah masjid nyang paleng teubayang lam pikeran ureuëng droe teungku. Meunyoe takheun WC masjid, WC meunasah nyang teubayang bèe cueng, bèe khép, ék meutumpok tu, tumpok-tumpok. Nyan harus robah. Tanyoe beuglé, bèk watée toh iék meukatoh laju. Bèk watée toh ék, asai toh mantong. Lheueh nyan na gob nyang siram. Neupike buet teungku imum inoe ka siram-siram ék ureuëng droeneuh. Jadi itu harus dirobah. Nabi Muhammad adalah pribadi yang sangat bersih. Nabi Muhammad adalah pribadi yang sangat glé. Itu yang harus kita terapkan dalam kehidupan. Ha, mandum sahabat Nabi luar biasa. Walaupun Nabi udeb di Arab, di Arab identik dengan tempat yang hana ie, yang kureueng ie. Nabi neumanoe wajéb lhée boh cinu sagai meunyoe bahasa geutanyoe. Tapi seb ban saboh tuboh geuh dalam saboh riwayat. Óh lheueh nyan neuwudu lé Nabi kadangkala saboh cinu sagai seb. Lé geutanyoe dua boh kulah kadangkala han seb manoe. Watée lheueh manoe, mata itam geusot cit. Ha. Jadi lok woe lom bak sot, didiklah pribadimu, didiklah anakmu menjadi pribadi yang glé, yang ikut jejak Nabi Muhammad. Mantong ék neudeungoe mi? Mantong ék neudeungoe? Nyang beutôi. Takbir sigoe awak Puntut. Takbir. Takbir. Wow. Takbir. Ah, coba, satu, dua, tiga. Takbir. Bèk lé, bèk lé, nyoe lôn tanyong. Inoe jeuet bahasa Aceh kan? Nyang beutôi. Beuklam idéh di Embang, di Sukadamai, peugah haba 2 jeuem teungoh bahasa Indonesia, meusikrek dan bahasa Aceh. Kon lagée malam nyoe, karena masjid Puntut, ureuëng carông-carông bahasa Aceh, beutôi kan? Jeuet bahasa Aceh mi? Bahasa Indonesia jeuet nyoe? Jeuet. Ha, beujeuet tanyoe bahasa, bacut-bacut sapeue. Mi, ureuëng droe nan teupeu Nabi Muhammad pernah dirajam. Nabi Muhammad pernah dicambuk. Nabi Muhammad pernah irom ngon batée. Nabi Muhammad pernah disiksa oleh orang-orang yang berada di kota Taif. Tapi Nabi Muhammad bersemangat untuk neumé ajaran Islam. Talanjut peue han? Umi, talanjut peue han? Ha, bacut teuk hana treb lé, tapeuhabéh, ha, mungkin tapiôh bak teungoh jalan. Hai mi, Nabi Muhammad geupeurjuangkan geutanyoe sampoe keuneuk trok nyawöng bak Ghar-Gharrah. Neupatéh han? Neupatéh han? Watée Nabi keuneuk meuninggai dunia, watée nyan nyang teuseubut bak kalimat Nabi, "Ummati, ummati." Óh lheueh nyan neukheun bak Jibril, "Ya Jibril, lôn, lôn piléh Allah Taala. Ilôn lôn hadab Allah Taala." Teutapi Jibril, ci lakée bak Allah Taala saboh jaminan nyang akan geubri keupada umat lôn untuk geujamin tamong syeuruga lé Allah Taala. Neubeudôh Jibril neuék u langét, neumeurumpok ngon Allah Taala. Neukheun lé Allah, watée neupeugah lé Jibril, "Ya Allah, Nabi Muhammad lebih memilihmu ketimbang dia hidup di dunia. Kalau demikian, apa pinta Muhammad?" Muhammad meminta, "Ya Rabb, untuk umatnya, semoga diringankan sakratul maut dan diberikan peluang untuk masuk surga." Nabi Muhammad memperjuangkan kita sampoe nyawöng meureunggutnya nyawa. Sakét di Nabi hai akhi, sang bungong keumbeng, ban bungong layée hana lé thée ka mala. Ban Nabi neukheun di ulôn nyoe keuneuk wafeuet, karab ngon sukreut nyawöng malaikat ba, ban bandum sahbat dum ka tageue, sare neurô ie mata, langét ngon bumoe rasa hanco. Durông dum asoe donya Rasulullah meuninggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husen, sampoe jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah meuninggai donya. Mi, watée Nabi keuneuk wafeuet, Mi, hana neupike lé Nabi keu Fatimah. Hana neupike lé Nabi keu Aisyah. Hana neupike lé Nabi keu Abu Bakar. Hana neupike lé Nabi keu Saidina Ali. Hana neupike lé Nabi keupada cucoe nyang cukup tari, yaitu Hasan dan Husein, nyang neuingat lé Nabi watée neuwoe bak Allah, nyang neuseubut lé Nabi watée neuwoe bak Allah, nan lôn, nan droeneuh, nan geutanyoe banmandum deungon kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Watée Nabi neuwoe bak Allah, ureuëng syik lôn, hana neuingat bagaimana kehidupan Fatimah setelah aku meninggal dunia. Hana neuingat bagaimana kehidupan Aisyah setelah aku meninggal dunia. Nyang neuingat lé Nabi, "Ya Jibril, lakée bak Allah supaya geubri jaminan kepada umat lôn untuk tamong syurga." Mi, sehingga Allah neukheun bak Jibril, "Ya Jibril, basyirhu ya Jibril, innal jannata muharramatun 'alal umam hatta tadkhuluha ummatu." Peugah Jibril bak Muhammad bahwa syurga nyoe akan lôn peuhareuem kepada umat-umat nyang laén sigohlom umat Muhammad tamong dalam syurga. Watée nyawöng ka na bak gargarah, Mi. Watée nyawöng Nabi ka na bak takue, Mi. Watée nyan Nabi mantong geupeujuangkan geutanyoe untuk geubri syurga lé Allah Taala, untuk geupeuringan azeueb sakratul maut bak geutanyoe. Nabi Muhammad memperjuangkan kehidupan kita, bahkan saat detik-detik nyawanya dicabut oleh malaikat Izrail. Luar biasa cinta Nabi kepada geutanyoe, ureuëng syik lôn. Taduek bak sagoe udeb uroe nyoe. Peue atra nyang ka lôn korbankan kepada Nabi? Peue atra nyang ka lôn jok untuk agama Islam? Peue atra nyang ka lôn bri untuk agama Islam? Geulakée sumbangan lé Pak Geuchik, geulakée sumbangan lé Teungku Imum untuk geubangun gampông, leubeh-leubeh teumpat beuribadah. Pageue lagée nyoe nyang ka treb, meunyoe tauko pageue ngon umu lôn leubeh panyang thon pageue. Tapi uroe nyoe na geutanyoe di antara kita sekarang kala tidak mau memberikan kontribusi terbaik kita untuk hal-hal yang positif yang diadakan oleh aparatur gampông. Uroe nyoe harôh peudeuh droe ureuëng syiek lôn. Nabi geumeuhabéh-habéh keupada geutanyoe. Tanyoe pun uroe nyoe harôh meuhabéh-habéh keupada agama Allah, sehingga lé geutanyoe akan teumasok dalam saboh salah sidroe ureuëng nyang beusama Nabi di yaumil qiyamah. Mi, oh mi, oh. 14 abad nyang ka u likot, 1443 thon nyang ka u likot, tamah 13 thon sigohlom Hijriah, Nabi Muhammad peureunah neukheun bak sahabat teungoh neuduek-duek deungon sahabat. Watée nyan Nabi, sahabat teungoh deukhém-khém, neukheun lé Nabi, "Ana mustaqun li ikhwani." Lôn rindu that-that keupada saudara lôn. Watée nyan sahabat teukeujot, geutanyong bak Nabi, "Alasna ikhwanik ya Rasulullah? Bukankah kami ini saudaramu ya Rasulullah?" "La, bal antum ashabi." Geutanyoe adalah sahabat-sahabat lôn. Teukeujot para sahabat-sahabat Nabi. "Lantas siapa ikhwani ya Rasulullah?" "Ikhwani humul ladzi yu'minuna bi," ureuëng-ureuëng nyang meuiman keupada lôn, "walakin lam yaраuni," teutapi hana peureunah dikalon lôn. Mi, adoe, adoe nyang bajée-bajée biru. Awak kah na sayang keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi, Mi? Na sayang keu Nabi, umi-umi nyang likot? Abi na sayang keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Tanyoe na takalon Nabi? Na takalon wajah Nabi Muhammad? Artinya geutanyoe ka lheueh geuseubut lé Nabi dalam hadis adalah salah sidroe ureuëng nyang geurindu lé Nabi di jauh-jauh hari sebelum agama, sebelum Nabi Muhammad meninggal.